2 Samuel bab 11. Pada musim bunga, yaitu masa raja-raja marah untuk berperang, Daud mengutus Yoab dan para pegawainya serta seluruh orang Israel untuk berperang. Mereka menggempur Bani Amon dan mengepung kota Raba. Namun begitu, Daud sendiri tidak turut marah tetapi tinggal di Yerusalem. Pada suatu petang, Daud bangun dari tempat tidurnya, lalu berjalan-jalan di atas bumbung istana raja. Dan dari atap itu, dia terlihat seorang perempuan yang sedang mandi. Sangat cantiknya perempuan itu. Lalu Daud menyuruh orang untuk bertanya tentang perempuan itu. Kata orang, "Bukankah itu Batsheba, anak Eliam, istri Uria, orang Het?" Setelah itu, Daud mengirim beberapa orang utusan untuk menjemputnya. Lalu datanglah perempuan itu kepadanya. Raja Daud meniduri perempuan itu, yang baru sahaja menyucikan diri daripada kenajisannya. Kemudian pulanglah perempuan itu ke rumahnya. Beberapa waktu kemudian, perempuan itu mengandung. Disuruhnya orang untuk memberitahukan hal itu kepada Daud. Katanya, "Aku mengandung." Kemudian Daud mengirim perutusan kepada Yoab. "Suruhlah Uria, orang Het itu, datang kepadaku." Lalu Yoab menyuruh Uria untuk menghadap Daud. Setelah Uria sampai di hadapannya, bertanyalah Daud tentang keadaan Yoab, tentang keadaan pasukan, dan tentang keadaan peperangan itu. Kemudian kata Daud kepada Uria, "Pulanglah ke rumahmu dan basuhlah kakimu." Maka keluarlah Uria dari istana raja. Lalu yang menyusulnya ialah pemberian daripada raja. Akan tetapi, Uria tidur di muka pintu istana raja bersama semua hamba tuannya. Dia tidak pulang ke rumahnya. Ketika mereka memberitahu Daud, "Uria tidak pulang ke rumahnya," bertanyalah Daud kepada Uria, "Bukankah engkau baru datang dari perjalanan? Mengapakah engkau tidak pulang ke rumahmu?" Jawab Uria kepada Daud, "Tabut Allah, orang Israel dan orang Yehuda tinggal di pondok-pondok. Juga tuanku Yoab dan para pegawai tuanku berkemah di padang terbuka. Bolehkah hamba balik sahaja ke rumah hamba untuk makan, minum dan tidur dengan istri hamba? Demi hidup tuanku dan demi nyawa tuanku, hamba tidak akan melakukan hal itu." Lalu kata Daud kepada Uria, "Tinggallah di sini hari ini lagi. Esok aku akan mengutus engkau pergi." Maka tinggallah Uria di Yerusalem pada hari itu dan juga keesokan harinya. Lalu Daud mengundangnya untuk makan dan minum di hadapannya. Lalu Daud membuatnya mabuk. Malam itu, keluarlah dia untuk berbaring di tempat tidurnya bersama-sama para hamba tuannya, tetapi dia tidak pulang ke rumahnya. Pada pagi harinya, Daud menulis sepucuk surat kepada Yoab dan mengirimkannya dengan perantaraan Uria. Dalam surat itu ditulisnya demikian, "Tempatkanlah Uria di barisan hadapan di medan peperangan yang paling sengit, dan jauhkanlah dirimu daripadanya. Biarkan dia diserang dan mati." Jadi, ketika Yoab mengepung kota itu, dia menempatkan Uria di tempat yang diketahuinya bertumpu para kesatria yang gagah perkasa. Lalu orang kota itu keluar memerangi Yoab. Maka gugurlah beberapa orang daripada kalangan anak buah Daud, termasuk Uria, orang Het itu. Maka Yoab pun mengutus orang untuk menyampaikan segala hal ehwal peperangan itu kepada Daud. Kepada pesuruh itu, dia mengamanatkan demikian, "Setelah engkau selesai menyampaikan segala hal ehwal peperangan ini kepada raja, dan jika raja menjadi murka sehingga dia berkata kepadamu, 'Mengapakah kamu begitu dekat ke kota itu untuk berperang?' Tidakkah kamu tahu bahwa mereka akan memanah dari atas tembok? Siapakah yang membunuh Abimelek anak Yerubeset? Bukankah seorang perempuan yang menjatuhkan sebuah batu kisaran kepadanya dari atas tembok sehingga dia tewas di Tebes? Mengapakah kamu mendekati tembok itu?' Maka jawablah, 'Hambamu Uria, orang Het itu, juga telah gugur.'" Maka pergilah pesuruh itu. Setelah tiba, diberitahunya kepada Daud segala sesuatu yang diamanatkan Yoab kepadanya. Kata pesuruh itu kepada Daud, "Sesungguhnya orang itu lebih kuat daripada kami, dan mereka keluar menyerang kami di padang. Namun demikian, kami melawan mereka sampai ke muka pintu gerbang."
Lalu para pemanah memanah hamba-hambamu dari atas tembok, sehingga beberapa orang hamba tuanku gugur. Hambamu Uriah, orang Het itu, juga telah gugur." Kemudian berkatalah Daud kepada pesuruh itu, "Beginilah harus kau katakan kepada Yoab, janganlah susah hatimu kerana hal itu, kerana pedang memang makan korban, entah yang ini atau yang itu. Perhebatlah peperanganmu untuk melawan kota itu, dan runtuhkanlah, engkau juga harus menguatkan hatinya." Ketika istri Uria mendengar bahwa Uria, suaminya, telah gugur, dia pun meratapi suaminya itu. Setelah masa berkabung selesai, Daud mengutus orang untuk menjemput dia ke istananya. Lalu perempuan itu menjadi istrinya dan melahirkan seorang anak lelaki baginya. Akan tetapi, di mata Tuhan, sangat keji hal yang dilakukan Daud itu. 2 Samuel bab 12. Tuhan mengutus Natan kepada Daud. Lalu datanglah dia menemui Daud dan berkata kepadanya, "Ada 2 orang di dalam sebuah kota, seorang kaya dan seorang lagi miskin. Si kaya memiliki banyak sekali kawanan domba dan lembu. Tetapi si miskin tidak memiliki apa-apa pun selain seekor anak domba betina kecil yang dibeli dan dipeliharanya, serta menjadi besar di rumahnya bersama-sama anak-anaknya. Anak domba itu makan makanannya, minum daripada cangkirnya, dan tidur di pangkuannya, dan sudah menjadi seperti seorang anak perempuan sahaja baginya. Pada suatu waktu, datanglah seorang pengembara mengunjungi orang kaya itu. Si kaya itu enggan mengambil salah seekor kawanan domba dan lembunya untuk disediakan sebagai sajian bagi pengembara yang singgah itu. Sebaliknya, dia mengambil anak domba betina milik orang miskin itu dan menyediakannya menjadi sajian bagi orang yang singgah di rumahnya itu. Maka menyala-nyalalah amarah Daud dengan kuatnya terhadap orang kaya itu. Katanya kepada Natan, "Demi Tuhan yang hidup, orang yang melakukan hal itu harus mati. Hendaklah dia mengganti anak domba betina itu 4 kali ganda, kerana dia telah melakukan hal semacam itu dan kerana nyata dia tiada sifat belas kasihan." Kata Natan kepada Daud, "Engkaulah orang itu. Beginilah firman Tuhan, Allah Israel. Aku telah melantik engkau menjadi raja atas orang Israel, dan aku telah membebaskan engkau daripada tangan Saul. Seisi istana tuanmu telah kuberikan kepadamu. Demikian juga istri-istri tuanmu ke pangkuanmu. Aku pun mengurniakan kepadamu keturunan kaum Israel dan Yehuda. Jika itu belum cukup, tentu aku akan menambahkan ini dan itu lagi bagimu. Lalu mengapakah engkau meremehkan firman Tuhan dengan melakukan hal yang jahat di sisinya? Engkau membunuh Uria, orang Het itu, dengan pedang. Kau ambil istrinya menjadi istrimu, dan dia sendiri kau bunuh dengan pedang Bani Amon. Maka sekarang pedang tidak akan dijauhkan daripada keluargamu untuk selama-lamanya, kerana engkau telah meremehkan aku dan mengambil istri Uria, orang Het itu, menjadi istrimu. Beginilah firman Tuhan, sesungguhnya aku akan mendatangkan malapetaka bagimu dari dalam keluargamu sendiri. Aku akan mengambil istri-istrimu di hadapan matamu dan menyerahkan mereka kepada orang lain. Istri-istrimu akan ditidurinya ketika hari siang lagi. Engkau melakukan hal itu secara sembunyi-sembunyi, tetapi aku akan menghukum kamu di depan semua orang Israel secara terang-terang." Jawab Daud kepada Natan, "Aku telah berdosa terhadap Tuhan." Kata Natan kepada Daud, "Tuhan telah menjauhkan dosamu itu. Engkau tidak akan mati. Meskipun begitu, kerana dengan perbuatan ini engkau telah mencemuh Tuhan, maka anak yang dilahirkan bagimu itu pasti akan mati." Setelah itu,
Pulanglah Natan ke rumahnya. Kemudian Tuhan menulahi anak yang dilahirkan oleh balu Uria bagi Daud sehingga anak itu menjadi sakit. Daud pun memanjatkan permohonan kepada Allah demi anak itu sambil berpuasa. Dia masuk ke dalam dan berbaring di lantai semalam-malaman. Lalu para tua-tua istananya datang untuk memintanya bangun dari lantai. Tetapi dia tidak mahu. Dia juga tidak mahu makan bersama-sama mereka. Pada hari ke-7, anak itu meninggal. Para pegawai Daud berasa takut untuk memberitahunya bahwa anak itu sudah meninggal. Kata mereka, Ketika anak itu masih hidup sahaja, kita telah berbicara kepada Baginda, dan Baginda tidak mahu mendengar kata-kata kita. Bagaimanakah pula kita dapat mengatakan kepada Baginda bahwa anak itu sudah meninggal? Jangan-jangan Baginda akan mencederahkan dirinya. ketika Daud melihat para pegawainya berbisik-bisik antara satu sama lain, tahulah dia bahwa anak itu sudah meninggal. Lalu bertanyalah Daud kepada para pegawainya, "Apakah anak itu sudah meninggal?" Jawab mereka, Ya, sudah meninggal. Kemudian bangkitlah Daud dari lantai, lalu mandi. Dia memakai wangi-wangian dan menukar pakaiannya. Kemudian dia masuk ke dalam bait Tuhan dan menyembahnya, lalu pergi ke istananya. Atas permintaannya, roti dihidangkan untuknya, lalu dia bersantap. Maka berkatalah para pegawainya kepadanya, Apakah maksud perbuatan tuanku ini? Ketika anak itu masih hidup, tuanku berpuasa serta menangis. Tetapi sesudah anak itu meninggal, tuanku bangun dan bersantap. Jawabnya, "Ketika anak itu masih hidup, aku berpuasa serta menangis. Kerana fikirku, siapa tahu Tuhan akan mengasihani aku, sehingga anak itu tetap hidup. Tetapi sekarang dia sudah meninggal. Mengapakah aku harus berpuasa? Dapatkah aku mengembalikannya lagi? Aku yang akan pergi kepadanya, tetapi dia tidak akan kembali kepadaku." Lalu Daud menghiburkan Batsheba, istrinya. Dia menghampiri perempuan itu dan tidur dengan dia. Kemudian perempuan itu melahirkan seorang anak lelaki, dan Daud menamainya Salomo. Tuhan mengasihi anak ini, dan dengan perantaraan Nabi Natan, anak itu dinamai Yedijah selaras dengan pesan Tuhan. Yoab berperang melawan Rabah, kota Bani Amon, dan dia merebut kota kerajaan itu. Kemudian Yoab mengirimkan beberapa orang pesuruh untuk menghadap Daud dengan pesan, "Hamba telah memerangi Rabah dan telah merebut perairan kota itu. Maka sekarang, kerahkanlah rakyat yang selebihnya, kepunglah kota itu dan rebutlah, supaya jangan hamba yang merebut kota itu, dan kota itu dinamai menurut nama hamba." Maka Daud mengerahkan seluruh rakyat lalu pergi ke Rabah. Dia memerangi kota itu dan merebutnya. Dia mengambil mahkota daripada kepala raja mereka. Beratnya 1 talenta emas dan bertahtakan batu permata yang indah. Lalu mahkota itu dikenakan pada kepala Daud. Dia mengangkut banyak sekali jarahan dari kota itu. Dia juga mengangkut rakyat kota itu dan menempatkan mereka untuk bekerja dengan gergaji, penggerek besi, dan kapak besi. Selain itu, mereka pun dipaksa bekerja di tempat pembuatan batu bata. Demikianlah yang dilakukannya terhadap semua kota Bani Amon. Kemudian kembalilah Daud dan seluruh pasukannya ke Yerusalem. 1 Tawarik bab 20. Maka pada musim bunga tahun yang baru, ketika para raja maju berperang, Yoab membawa keluar bala tenteranya. Lalu dia memusnahkan negeri Bani Amon dan pergi mengepung kota Raba. Namun begitu, Daud sendiri tinggal di Yerusalem. Yoab mengalahkan kota Raba dan meruntuhkannya. Daud mengambil mahkota daripada kepala raja mereka dan mendapati beratnya 1 talenta emas serta bertatahkan permata yang indah. Kemudian mahkota itu dikenakan pada kepala Daud. Dia mengangkut banyak sekali jarahan dari kota itu. Lalu diangkutnya pula rakyat kota itu dan dipaksanya mereka bekerja dengan gergaji, penggerek besi, serta kapak.
Demikianlah dilakukan Daud terhadap semua kota Bani Amon. Kemudian, kembalilah Daud dan seluruh pasukan itu ke Yerusalem. Setelah itu, tercetus lagi peperangan melawan orang Filistin di Gezer. Pada waktu itu, Sibkai orang Husa menewaskan Sipai yang termasuk keturunan raksasa sehingga tentara Filistin itu ditakluki. Kemudian terjadi lagi peperangan melawan orang Filistin. Elhanan anak Yair menewaskan Lahmi, saudara Goliat, orang Gad, yang batang tombaknya seperti kayu penggulung tenun bersilang. Selanjutnya, peperangan terjadi lagi di Gad. Di sana ada seorang yang tinggi perawakannya. Kedua-dua belah tangan dan kakinya berjari 6. Jadi, jarinya berjumlah 24. Dia juga termasuk keturunan raksasa. Ketika orang itu mencemuh orang Israel, maka Yonatan anak Simea, abang Daud, menewaskannya. Itulah kalangan keturunan raksasa di Gad. Mereka tewas oleh tangan Daud dan tangan anak buahnya.